Le verre de vin tinta contre le comptoir comme un glas. Et je sentis son regard me transpercer avant même de lever les yeux. Excusez-moi. Mademoiselle. Pourriez-vous me prêter votre briquet? Le mien a rendu l'âme sous ce soleil impitoyable. Sa voix. Un murmure rauque teinté d'un accent catalan chantant. Trancha l'air lourd de sel et de regret. Et puis elle s'assit. Si près que son parfum de jasmin sauvage envahit mon espace. Me volant le souffle que je retenais depuis des mois. Je m'appelais Héloïse. Et ce soir-là, à l'orée de Mar, j'étais une ombre parmi les ombres. 28 ans. Un sac à dos usé rempli de carnets à demi remplis de poèmes inachevés. Et un cœur qui saignait encore des éclats d'un amour parisien brisé. J'avais fui la capitale grise pour les falaises rouges de la Costa Brava. Cherchant dans les vagues l'oubli que les rues pavées refusaient de m'offrir. Le bar de l'hôtel Elmar, perché sur une terrasse surplombant la mer, était mon refuge précaire, un verre de Tempranillo bon marché. Et l'illusion que le monde pouvait encore me surprendre. Pauline surgit comme une tempête d'été. 30 ans. Peau olive qui capturait la lumière du couchant comme un tableau de Sorolla. Cheveux noirs bouclés cascadant en liberté sur ses épaules. Elle portait une robe légère, rouge sang, qui dansait avec la brise marine. Et ses yeux, d'un brun profond comme le vin que je buvais, portaient une lueur espiègle voilée de quelque chose de plus sombre, un secret. Peut-être. Ou une blessure fraîche. Elle n'était pas d'ici. Non plus son français. Appris dans les écoles d'art de Barcelone. Roulait avec une élégance qui trahissait des origines plus au sud. Peut-être Valence ou même Andalousie. Je m'appelle Pauline, dit-elle en allumant sa cigarette d'une main assurée. Ignorant le non-fumeur que j'étais. Et vous? Étrangère. Que fuyons ce soir? Ces mots me frappèrent comme une vague inattendue. Je balbutiai mon nom. Héloïse. Et un mensonge poli sur un voyage d'inspiration. Mais elle vit au travers. Comme si elle lisait les lignes invisibles de mon âme. Nous parlâmes tard dans la nuit. Les vers se succédant comme des confidences. Elle était artiste. Peintre de portraits qui capturait l'âme des gens ordinaires dans les marchés de Girona. Les visages, murmurait-elle, sont des cartes au trésor. Les miens, par exemple, racontent une histoire que je n'ose pas encore peindre. Son rire était un vin pétillant. Mais ses pauses, lourdes de silence, mettaient en moi un feu curieux. Au lever du soleil, quand les premiers pêcheurs rentraient leurs filets imprégnés d'algues, elle proposa une promenade le long de la plage de Sacalta. Les galets roulaient sous nos pieds nus, et l'air salin nous enveloppait comme un manteau complice. Elle me raconta son enfance à Valence, élevée par une mère veuve qui vendait des oranges sur les Ramblas, et un père absent, ombre d'un amour raté. J'ai appris à peindre pour ne pas oublier les couleurs de la vie, dit-elle, traçant du doigt un motif invisible dans le sable. Et moi, malgré mes réticences, je lâchais des bribes, Paris, la galerie d'art où j'avais travaillé comme assistante, et Camille, l'amour qui m'avait laissé en miettes. Elle m'a trahi avec une toile vierge, avouai-je, les larmes salées se mêlant à l'écume. Pauline s'arrêta, posa sa main sur mon épaule, un geste si simple, si chargé. Les toiles vierges attendent d'être peintes? Héloïse. Et toi? Tu es une œuvre inachevée? Magnifique. Ce fut le début d'une danse fragile. Les jours suivants, l'orée devint notre toile commune. Nous arpentions les ruelles pavées de Calella de Palafrugell, où les maisons blanchies à la chaux exhalaient des parfums de bougainvilliers. Pauline m'emmenait dans son atelier improvisé. Une petite maison louée près de la crique de Cala-Salgué, où les pêcheurs réparaient leurs barques en chantant des fandangos étouffés.
Là, sous la lumière zénithale filtrant par les volets mi-clos, elle peignait. Pas moi. Pas encore, elle insistait pour que je pose d'abord. Immobile sur un tabouret. Un verre de cava à la main. Ton regard. Héloïse. Il a la mer dedans. Vert comme les yeux d'une tempête. Je rougissais. Ce qui n'était pas dans mes habitudes parisiennes. À Paris, j'avais été l'intello aux lunettes cerclées d'écailles. La lesbienne discrète qui préférait les livres au bal. Ici, sous le soleil impitoyable, je me sentais vivante. Vue. Nos soirées se prolongeaient en dîners improvisés, paella aux fruits de mer cueillis le matin, arrosés de albarino frais. Nous parlions de tout, de Simone de Beauvoir et son deuxième sexe, que j'avais traduit en fragments pour elle, de Federico Garcia Lorca, dont les poèmes gypsies la faisaient pleurer en silence. L'amour. C'est une grenade, citait-elle, belle et explosive. Et dans ces mots, je sentais une promesse, un fil tendu entre nous. Mais les ombres s'allongeaient déjà. Une nuit, alors que nous marchions sur la promenade de Tossa de Mar, illuminée par les torchers des festivals d'été, Pauline reçut un appel. Son visage se ferma comme une huître sous la lame. C'est rien, murmura-t-elle en raccrochant. Mais ses mains tremblaient. Je n'insistai pas encore. Au lieu de cela, je l'embrassai pour la première fois. Là, sous les étoiles qui piquetaient le ciel comme des diamants épars. Ses lèvres étaient salées, urgentes. Et le monde s'effaça. Nous rentrâmes à l'hôtel, nos corps se découvrant dans la pénombre, avec la tendresse d'un premier tableau esquissé. Ses doigts tracèrent des arabesques sur ma peau, comme si elle me peignait de l'intérieur. Reste, souffla-t-elle contre mon cou. Reste avec moi. Héloïse. Je restai. Les semaines devinrent un kaléidoscope de moments volés, baignades nudistes dans les criques cachées de Begur, où l'eau turquoise nous enveloppait comme un secret partagé, randonnée sur les sentiers du Cap de Creux, où le vent sculptait les rochers en forme surréaliste, comme chez Dalle. Pauline m'initia à la peinture, me guidant d'une main ferme sur la toile. Ne pense pas. Sens, disait-elle. Et je sentais. Oh oui. Une chaleur nouvelle irradiée de mon ventre. Un désir pur. Sans les complications parisiennes. Pourtant, les fissures apparurent. Un matin, en fouillant son sac pour un tube de crème solaire, je tombai sur une lettre froissée. L'enveloppe portait un cachet de Barcelone. Et les mots, en espagnol hâtif, me glacèrent, ma chérie. Reviens. Sans toi, je suis perdue. Ton Ravière. Ravière. Un nom masculin. Un lien invisible qui reliait Pauline à un passé que je n'avais pas vu venir. Mon cœur se serra. Mais je remis la lettre en place, feignant l'ignorance. Était-ce une ex-amante? Un frère? Non. Les mots étaient trop intimes. Trop possessifs. Ce soir-là, au dîner dans une taverne de Palafrugell, je la confrontai doucement. Qui est Ravière? Demandai-je. La voix neutre comme un pinceau sur une toile blanche. Pauline pâlit. Son verre de vin suspendu en l'air. Un fantôme, répondit-elle enfin. Les yeux baissés. Mon frère. Il est malade. Et il a besoin de moi. Mensonge ou vérité? Ses yeux fuyaient les miens. Et un doute s'insinua. Venimeux comme l'ivraie dans un jardin. Mais l'amour, ce traître, me fit taire. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec une urgence nouvelle.
Comme pour sceller un pacte fragile. Les jours suivants furent un tourbillon. Nous visitâmes le monastère de Montserrat, perché comme un nid d'aigle dans les montagnes, où les chants grégoriens résonnaient en écho à nos murmures. Pauline me serra la main dans la basilique, ses doigts entrelacés aux miens avec une force qui défiait les ombres. « Je t'aime. » Héloïse avoua-t-elle pour la première fois, sous la statue de la Vierge noire. Comme on aime un poème qu'on n'ose pas finir. Et je crus, ou voulus croire, que c'était assez. Mais le destin, ce farceur catalan, avait d'autres plans. Une semaine plus tard, un orage éclata sur la Costa Brava, transformant les falaises en miradors menaçants. Nous étions revenus à l'Auray, blottis dans l'atelier de Pauline, quand la porte s'ouvrit à la volée. Un homme entra, trempé jusqu'aux os, les cheveux collés au front. Grand, les épaules larges, un regard fiévreux qui balaya la pièce comme un ouragan. Pauline, grogna-t-il en espagnol, avant de passer au français approximatif. Enfin je te trouve. Pourquoi tu m'ignores? C'était Ravière. Pas un fantôme. Mais Chérios. Mariée à Pauline depuis 2 ans dans une union arrangée pour apaiser une famille traditionnaliste. Elle avait fui à l'Auray pour respirer, pour peindre, pour être elle-même lesbienne dans l'âme, piégée dans un rôle qu'elle haïssait. Mais Ravière, malade du cœur, l'avait traquée, suppliante de retour. C'est ma femme, déclara-t-il, me toisant comme une intruse. Et en cet instant, le monde se fissura. La pluie martelait les tuiles comme un cœur de regret. Et dans l'atelier, l'air se chargea d'une électricité lourde, presque palpable. Ravière se tenait là, silhouette massive contre la porte, goûtant sur le sol de terre cuite. Ses yeux, injectés de sang par la fièvre ou la colère, passaient de Pauline à moi avec une intensité qui me cloua sur place. Pauline, elle, se raidit, son pinceau tombant de sa main comme une feuille morte. Ravière. Comment as-tu su, murmura-t-elle. La voix brisée. Un filet de vulnérabilité que je n'avais jamais entendu. Il a appelé de Valence, répondit-il d'une voix rauque, essuyant son front d'un revers de manche. Ta mère. Elle s'inquiète. Et moi? Moi. Je meurs sans toi. Il avança d'un pas. Et je vis alors la vérité nue, cet homme n'était pas un monstre. Mais un prisonnier comme elle. Enchaîné par les conventions d'une famille catholique où le divorce était un péché mortel. Pauline avait épousé Ravière pour sauver les apparences, pour protéger sa sœur cadette d'un mariage forcé similaire. C'était un pacte silencieux. Une façade pour un monde qui refusait de voir l'amour entre femmes comme légitime. Je me levai, le cœur battant à tout rompre. Laissez-nous, dis-je. Ma voix plus ferme que je ne l'aurais cru. Ravière me dévisagea, un sourire amer aux lèvres. Et qui es-tu? Toi. La petite Française qui joue à la muse? Ces mots me giflèrent. Mais Pauline intervint, se plaçant entre nous comme un bouclier. Sors. Ravière. S'il te plaît. On en parlera demain. Il hésita, puis tourna les talons, laissant derrière lui un sillage d'eau et de désespoir. La nuit qui suivit fut un tourment. Pauline pleura dans mes bras, son corps secoué de sanglots qui résonnaient comme les vagues en furie dehors. Je ne l'aime pas. Héloïse. Jamais. C'était un mensonge pour ma famille. Pour survivre. Mais toi. Toi. C'est vrai. Ces mots.
entrecoupée de hoquets, était un baume et une lame. Je la serrai contre moi, inhalant son parfum de jasmin mouillé. Mais le doute s'était insinué. Corrosif. Était-ce de l'amour? Ou une fuite éphémère? Le lendemain, Ravière revint. Cette fois avec des fleurs volées dans un jardin voisin et des promesses larmoyantes. Reviens à Valence. Les médecins disent que sans soutien moral, il ne finit pas. Mais le sous-entendu pesait comme une enclume. Pauline céda. Partiellement. Elle promit de rentrer pour une semaine. Juste pour le rassurer. Pour négocier une séparation discrète. C'est provisoire, me jura-t-elle. Ses lèvres effleurant les miennes dans un baiser d'adieu volé. Attends-moi ici. Peins pour moi. Héloïse. Capture ce que nous avons. Elle partit avec lui. Sa robe rouge flottant comme un drapeau de reddition. Et l'oreille devint un tombeau vide. Seul dans l'atelier, je pris le pinceau pour la première fois vraiment. Mes traits étaient maladroits. Mais ils saignaient d'émotion, son portrait émergea du chaos de couleurs. Ses yeux bruns me fixant avec une intensité accusatrice. Que avais-je fait? Étais-je la briseuse de chaînes? Ou la complice d'une trahison? Les jours s'étirèrent en semaines. Je errais sur les plages. Le sable collant à mes pieds comme des regrets. Les pêcheurs me saluaient d'un signe de tête, ignorant mon tumulte intérieur. J'écrivis des lettres que je n'envoyais pas. Des poèmes en français mêlés d'espagnol, ton absence est une crique sans marée. Où les coquillages murmurent des secrets inavoués. Puis, un soir, alors que le festival de la Vierge de la Mer battait son plein à Tossa, avec ses feux d'artifice illuminant le ciel comme des cœurs éclatés, elle revint. Pas seule. Ravière l'accompagnait, pâle et amaigri, mais victorieux dans son regard possessif. Il refuse le divorce, expliqua-t-elle ce soir-là. Dans la pénombre de l'hôtel. Ma mère menace de se suicider. Ma sœur. Oh. Héloïse. C'est un piège. Ses mains tremblaient en tenant la mienne. Et je sentis la fureur monter. Alors fuis avec moi, plaidai-je. À Paris. Ou n'importe où. Nous recommencerons. Mais elle secoua la tête. Les larmes coulant comme la pluie d'orage précédente. Je ne peux pas les détruire. Pas comme ça. Ravière, logé dans une chambre voisine, veillait comme un cerbère. Nos rendez-vous devinrent clandestins, un baiser volé derrière l'église de Santa Cristina. Un corps enlacé dans les dunes de la plage de Fenal. Sous le couvert de la nuit. L'amour. Dans cette clandestinité, se teinta de drame. Chaque caresse était un défi au destin. Chaque murmure un serment contre les chaînes familiales. Pauline peignait furieusement. Ses toiles se couvrant de scènes tourmentées, amants séparés par des falaises. Vagues dévorant des cœurs rouges. C'est nous, disait-elle. Et je voyais. Oui. Notre histoire se déployait en couleurs vives et ombres profondes. Mais Ravière devint suspicieux. Il la suivait. Fouillait ses affaires. Et un soir, il me confronta sur la terrasse du bar où tout avait commencé. Laisse-la tranquille. Ou je te renvoie en France dans un sac. Ces mots étaient venimeux. Mais ses yeux trahissaient la peur de la perdre. Peur de l'aimer sans réciprocité. Le conflit éclata lors d'une fête locale à Pâle. Village médiéval aux murs de pierre dorés par le soleil couchant. Les rues étaient en liesse, guirlandes de lumière. Danse sardane où les mains se joignaient en cercles hypnotiques. Pauline et moi nous faufilâmes dans la foule. Nos doigts entrelacés un instant de trop. Ravière surgit. Ivre de sangria et de jalousie.
Salope, hurla-t-il en espagnol, attrapant son bras. La scène se figea, les danseurs s'arrêtèrent. Les murmures se muèrent en chuchotements. Je m'interposai, poussant Ravière qui trébucha contre un étal de poterie. Assez, criai-je, ma voix portant comme un coup de tonnerre. Pauline se libéra, le visage déformé par la douleur. C'est fini. Ravière. Fini. Elle le gifla. Un geste libérateur qui claqua dans l'air comme un verdict. Il recula, abasourdi. Puis s'effondra à genoux, pleurant comme un enfant. La foule, compatissante dans sa curiosité, l'entoura tandis que Pauline m'entraînait vers les remparts. Là, sous les étoiles indifférentes, elle s'effondra contre moi. Je l'ai trahie. Héloïse. Toi aussi. Peut-être. Mais c'est pour nous. Nous nous embrassâmes avec une passion désespérée, le monde s'effaçant dans le tourbillon de nos souffles mêlés. Pourtant, la trahison n'était pas finie. Le lendemain, une lettre arriva de Valence, la mère de Pauline, outrée par les rumeurs, coupait les ponts. Tu n'es plus ma fille, écrivait-elle en traits tremblants. Pauline lut les mots à voix haute, sa voix se brisant sur chaque syllabe. Que ai-je fait, murmura-t-elle. Et je la tins, impuissante, tandis que l'orage familial se déchaînait. Ravière, lui, disparut rentré à Valence, laissant un mot laconique, pardonne-moi. Vie. C'était une victoire amère, un amour arraché aux griffes de la tradition. Nous décidâmes de partir, de quitter la Costa Brava pour Barcelone, ville des possibles. En route, dans le train brinque-ballant le long de la côte, Pauline posa sa tête sur mon épaule. Et si on peignait notre histoire ensemble, proposa-t-elle. Je souris, effleurant sa main. Oui. Une toile sans fin. Mais au fond de moi, une ombre persistait, la trahison n'était-elle pas en nous toutes? Le mensonge initial de Pauline? Mon aveuglement volontaire? À Barcelone? Nous louâmes un petit appartement dans le quartier du Born, avec vue sur la cathédrale de Santa Maria del Mar. Les jours reprirent couleur, marché aux puces où nous chinerions des pigments anciens. Promenade sur les Ramblas où les mimes nous faisaient rire comme des gamines. Pauline exposa ses toiles dans une galerie modeste de l'Eixample. Et la mienne, ce portrait d'elle que j'avais achevé seul y trônait. Vendu à une collectionneuse française émue aux larmes. C'est l'amour que je vois, dit-elle. Et Pauline rougit, serrant ma main sous la table. Mais le passé, tenace comme la vigne vierge sur les murs barcelonais, revint toquer. Une nuit, alors que nous faisions l'amour sur notre lit défait, un coup retentit à la porte. C'était Ravière, hagard, un billet d'avion froissé en main. Ta mère. Elle est morte. Pauline. Suicide. À cause de toi. Les mots tombèrent comme une lame. Et le monde bascula. Le silence qui suivit fut un abîme. Un vide plus profond que la mer noire de Goya. Pauline se figea. Nue sur le lit. Sa peau olive pâlit comme un linceul. Non, murmura-t-elle. Un déni fragile qui se brisa en sanglots. Ravière, adossée au chambranle, les yeux rougis par l'alcool et le chagrin, tendait une lettre, la même écriture tremblante que celle du rejet. Mais cette fois, un adieu final. Elle t'a maudite jusqu'au bout, Octatéil. Pour avoir sali le nom de la famille. Je me levai d'un bond, enroulant une couverture autour de moi comme une armure dérisoire. Attends dehors, ordonnai-je à Ravière.
Ma voix a un fil tendu au bord de la rupture. Il obéit. Chancelant dans le couloir étroit de l'immeuble haussmannien, où les voisins catalans, discrets, feignaient de ne rien entendre. Pauline lut la lettre en entier. Ses lèvres formant les mots sans son, un reproche final. Une malédiction pour l'avoir choisi la voie du diable. Pour avoir trahi Dieu et les siens avec une femme. Elle la froissa. La jeta. Puis s'effondra à mes pieds. Son corps secoué de convulsions qui me terrifièrent. Je l'ai tuée, gémit-elle. Enfouissant son visage dans mes genoux. Ma mère. À cause de moi. Je la relevai. La berçai comme un enfant. Murmurant des absurdités apaisantes en français des vers de Verlaine. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville, mais rien n'y fit. La nuit se mua en veille funèbre. Ravière. Dehors. Tambourinait sporadiquement. Alternant supplication et accusation. Reviens. Pauline. Pour elle. Au moins. Enterre-la comme il se doit. À l'aube. Exsangue. Elle céda. Je dois y aller, dit-elle. Ses yeux vides comme des criques asséchés. Pour clore ça. Pour elle. Je l'accompagnai à Valence. Ce voyage en train un calvaire de silence. La côte défilait. Indifférente, palmiers inclinés par le vent. Orangers lourds de fruits mûrs. Et au loin. La silhouette trapue de la Ciudad de las Artes. Valence nous avala comme une gueule affamée. La maison familiale. Une bâtisse modeste dans le quartier de Ruzafa. Puis le chagrin rance, volet clos. Hôtel improvisé avec la photo de la défunte. Couronné de roses fanées. La sœur de Pauline. Maria. Une version plus jeune et plus dure d'elle. Nous accueillit avec un regard de pierre. Tu es revenu, dit-elle sans chaleur. Trop tard. Les funérailles furent un rituel étouffant, église bondée de parents en noir. Chants latins qui résonnaient comme des chaînes. Pauline, voilée de deuil, serrait mon bras sous la manche de sa robe sombre. Mais je n'étais qu'une ombre anonyme. La amie française présentait vaguement. Ravière. À ses côtés. Jouait le veuf éploré. Son bras autour de sa taille en un geste possessif qui me noua l'estomac. Après la cérémonie. Au cimetière de l'Est. Sous un ciel plombé. Elle s'effondra sur la tombe fraîche. Griffant la terre comme pour y arracher la vérité. Pardonne-moi. Mama, hurla-t-elle. Et le vent emporta ses mots vers la mer invisible. Ce soir-là. Dans un hôtel anonyme près de la Malvarosa. Pauline me repoussa. Pas maintenant, murmura-t-elle. Se recroquevillant sur le lit. Je sens encore son parfum sur moi. Orange et regret. Je respectais son silence. Mais le mien se remplit de poison. Était-ce la fin? Avais-je été un interlude? Un caprice exotique dans sa tragédie espagnole? Les jours suivants furent un purgatoire, visite à la famille. Où Maria me toisait comme une voleuse, nuit solitaire où Pauline errait. Hantée par des cauchemars de malédiction maternelle. Ravière rôdait, prétextant le soutien fraternel. Mais ses yeux sur elle étaient affamés. Le point de rupture vint une semaine plus tard, lors d'un dîner familial tendu. Autour de la table massive, chargée de paella froide et de vino tinto aigre. Maria lâcha la bombe, Mama savait tout. Pour tes penchants. C'est pour ça qu'elle t'a maudite. Pour avoir ramené cette étrangère. Le mot claqua comme un fouet. Et tous les yeux se tournèrent vers moi. Pauline se leva, renversant son verre. Assez. C'est mon choix. Mon amour, hurla-t-elle.
Et pour la première fois, elle le clama ouvertement, sa main cherchant la mienne en public. Maria pâlit. Ravière se raidit. Amour, ricana-t-il. C'est une aberration. Une trahison à Mama. La dispute éclata. Voix chevauchant voix dans un espagnol furieux que je comprenais à peine. Assiettes volèrent. Portes claquèrent. Pauline m'entraîna dehors. Dans la nuit valencienne lourde d'humidité. Et nous courûmes jusqu'à la plage. Où les vagues léchaient les dunes comme des langues repentantes. Là. Haletante. Elle m'embrassa avec une violence salvatrice. Je te choisis. Héloïse. Toi. Contre tout. Nos corps s'unirent sur le sable froid. Un acte de défi. De renaissance. L'aube nous trouva enlacés. Le sel de la mer effaçant les larmes. Mais la trahison. Cette hydre. Repoussait ses têtes. De retour à Barcelone. Une lettre de Maria arriva, des documents légaux. Réclamant la part d'héritage de Pauline conditionnée à une réconciliation avec Ravière. Pour l'honneur de la famille, écrivait-elle. Pauline déchira la missive. Mais le doute s'était glissé en elle. Venimeux. Et si elles avaient raison, murmura-t-elle une nuit. Alors que nous contemplions les lumières de la Sagrada Familia depuis notre balcon. Et si notre amour était une malédiction? Je la secouai. Furieuse. Non. C'est leur peur. Pas la nôtre. Mais les fissures s'élargirent. Elle peignait moins. Errait plus. S'énuyantait par des appels fantômes de sa mère. Ravière. Lui. Persistait, fleur livrée anonymement. Message suppliant. Un soir. Je rentrais tôt de la galerie où j'exposais désormais mes propres œuvres des paysages de la Costa Brava imprégnés de notre histoire et je les trouvais ensemble dans le salon. Pas enlacés? Non. Mais proches, Pauline pleurant sur l'épaule de Ravière. Lui caressant les cheveux avec une tendresse qui me transperça. Qu'est-ce que ça veut dire, demandai-je. La voix un murmure brisé. Pauline sursauta. S'écartant comme brûlée. Rien. Il est venu s'excuser. Mais Ravière me fixa. Un sourire triomphant. Elle a besoin de stabilité. Héloïse. Pas de tes rêves bohèmes. Il partit. Laissant un vide empoisonné. Cette nuit-là, nous nous disputâmes pour la première fois. Tu doutes encore, accusai-je. Après tout. Elle craqua, et toi? Tu n'as pas trahi Camille en venant ici? Nous sommes toutes coupables. Les mots blessèrent. Profonds comme des entailles. Je partis. Errant dans les rues du Raval. Où les graffitis hurlaient des révoltes muettes. À l'aube. Je revins. Mais elle était partie. Un mot sur la table, je vais à Valence. Pour clore. Attends-moi. Je t'aime. Attendre. Encore. Le cœur serré. Je pris le pinceau. Et peignis notre scène la plus douloureuse, nous deux sur la falaise. Enlacés au bord du vide. Le soleil se noyant dans la mer. Pauline revint 2 jours plus tard. Les yeux cernés mais résolus. J'ai signé les papiers. Divorce. Et j'ai dit à Maria la vérité, je suis lesbienne. Et fière. Elle me montra les documents. Tachés de larmes séchées. Nous pleurâmes ensemble. Un baume sur les plaies. Mais Ravière, dans un dernier sursaut, tenta le tout pour le tout, une confrontation au parc de la Ciutadella. Où les pans criaient leur jalousie. Tu me ruines, hurla-t-il. Pour elle? Pauline tint bon, non.
Pour moi. Il s'en alla. Brisé. Et nous marchâmes main dans la main sous les palmiers. Libres enfin. Pourtant, le deuil persistait. Pauline visita la tombe de sa mère seule, revenant avec un petit pot d'orange confite, le parfum du pardon impossible. Elle m'aimait. À sa façon, dit-elle. Et dans cette acceptation, notre amour mûrit, passant du feu adolescent à une flamme constante, humaniste. Les mois suivants furent une reconstruction lente, comme un tableau restauré couche par couche. Barcelone, avec ses mosaïques gaudiliennes et ses ruelles labyrinthiques, devint notre sanctuaire. Nous transformâmes l'appartement en atelier partagé, toiles côte à côte, palettes mêlées de pigments français et espagnols. Pauline exposa une série inspirée de notre histoire Amour interdite. Des portraits de femmes enlacées contre des fonds tourmentés de falaises et de vagues. La critique, dans l'Avant-Gardia, parla d'une sensibilité romantique à la Proust, imprégnée de la passion lorquienne. Moi, je publiai un recueil de poèmes, Écho de la Costa, où nos nuits se cristallisaient en vers libres, tes lèvres, celles de Méditerranée, effacent les malédictions des ancêtres. Mais la vie, cette muse capricieuse, ne nous épargna pas ces épreuves. Le divorce traîna en cours, alourdi par les avocats familiaux de Ravière, qui invoquaient l'instabilité émotionnelle de Pauline. Maria, aigrie, témoigna contre elle, dépeignant notre union comme une influence néfaste. Les audiences, dans le palais de justice moderniste de la Plaza Royale, étaient des arènes de regards accusateurs. Pauline serrait ma main sous la table, ses ongles s'enfonçant dans ma peau comme des encres. Pour nous, chuchotait-elle. Et je hochais la tête, ignorant les murmures des greffiers. Le verdict final, un après-midi pluvieux de novembre, fut une libération, divorce accordé, sans pension, mais avec la garde symbolique de l'honneur familial brisé. Ravière, vieilli de 10 ans en quelques mois, signa sans un mot, ses yeux évitant les nôtres. Dehors, sous la pluie battante, Pauline et moi dansâmes, trempés, au milieu de la place déserte, un tango imaginaire, nos corps collés dans une célébration muette. C'est fini, rit-elle, les larmes se mêlant à l'eau du ciel. Nous commençons. Pourtant, la trahison la plus profonde n'était pas celle de Ravière, ni même de la famille, mais celle que nous nous infligeâmes mutuellement dans l'ombre du doute. Un soir, après une exposition réussie au Macba, où nos œuvres côte à côte attirèrent une critique lesbienne émue, Pauline but trop de cava. Les invités partis. Elle se tourna vers moi. Les yeux vitreux, et si je t'avais utilisé, Héloïse, pour fuir, pour peindre mon chaos? Ces mots, lancés comme des flèches ivres, me frappèrent en plein cœur. Utilisé, répétai-je, la voix tremblante. Comme Camille m'a utilisé pour son ego? La dispute fut un ouragan. Je hurlai mes peurs d'être un second choix. Un exutoire pour ses démons. Elle riposta, accusant mon intellectualisme parisien de nous étouffer. Verre brisé, toile lacérée dans la fureur. À minuit, je claquai la porte, errant dans le Bari gothique, où les fontaines gothiques pleuraient en écho à mes larmes. Sous le pont du diable, je m'assis sur les marches humides, repensant à notre première nuit, son parfum de jasmin, sa main sur la mienne. Étais-je prête à tout abandonner pour ça? À l'aube, elle me trouva là, recroquevillée comme une œuvre inachevée. Pardonne-moi, murmura-t-elle,
s'agenouillant dans la boue. La trahison. C'est la peur qui parle. Pas l'amour. Nous pleurâmes. Nous embrassâmes. Et rentrâmes enlacés, laissant les débris pour un lendemain de réparation. Ce fut notre chaos intime, non une fin, mais un pivot vers une profondeur nouvelle. Nous parlâmes des heures, des jours de nos blessures, de nos trahisons passées. Camille, pour moi, n'avait été qu'un mirage, Ravière. Pour elle, un bouclier contre le monde. Nous sommes imparfaites, conclut-elle. Mais ensemble, une œuvre humaine. Le printemps revint, fleuri de lauriers roses et de promesses. Nous organisâmes un voyage de retour à Lorey, pour clore le cercle. Sur la falaise où notre amour avait failli basculer celle du Pron. Au couchant doré, nous échangeâmes des vœux informels, pas un mariage, mais un pacte romantique, humaniste. Je te choisis, Héloïse. Dans les tempêtes et les calmes. Ces mots, prononcés avec la solennité d'un sonnet baudelairien, scellèrent notre union. Le vent marin emporta nos peurs, et la mer, témoin éternel, applaudit de ses vagues rythmées. Des années passèrent, tissées de couleurs et de mots. Pauline devint une figure de la scène artistique lesbienne espagnole. Ses toiles exposées à Madrid et même à Paris, où je la guidais dans les galeries du Marais. Moi, je publiai un roman inspiré de nous, Vers brisés sur la Costa. Un récit cassé achetine de trahison et de rédemption, qui toucha les cœurs par sa tendresse humaniste. Ravière, apprivoisée par le temps, nous envoya un jour une toile anonyme, un paysage de Valence. Paisible. Comme un pardon muet. Maria, adoucie par une vie nouvelle, écrivit une lettre, Mama t'aurait aimé, à sa façon tordue. Aujourd'hui, à 35 ans pour elle, 32 pour moi, nous vivons à la croisée des chemins, un pied à Barcelone, l'autre à Paris, nos ateliers connectés par des envois de colis remplis de pigments et de poèmes. L'amour n'est plus une grenade explosive, mais un vin millésimé, riche de saveurs complexes. Il y a eu des trahisons, des conflits, des chutes mais aussi des réconciliations, des rires partagés sous les étoiles catalanes, des nuits où nos corps se racontent des histoires sans mots. Et si le destin nous a réunis par un simple verre de vin? Ce qui s'est passé après? Eh bien, c'était une vie. Une vie française dans l'âme. Passionnée et mélancolique. Romantique jusqu'à l'os. Humaniste dans sa reconnaissance des failles. Car l'amour véritable, comme une toile de maître, n'efface pas les ombres, il les embrasse, les transforme en lumière.